Ti Masakbayan. Ti napalabas, naranggas ni Carla nga agsyuman ken ni Eva. Ket pimanaw iti balayda. Impabirok nga rod ni Carla ni Eva, gapu iti dakes a panggap. Iti sabali a bangir, naragsak ti pamilya da Connie, nga uray marigrigat dalaeng. Iti may sangal daw, naikat iti trabaho ni Eva, ket naira na nga imawag ti ikit na nga adda iti sabali a pagilyan. Papagayam, denggen ti tuloy ti serya tayo italawas a napauluan. Supapak, ti kinaagom, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Naikatak iti trabaho, gapo ka dagiti lalaki akadwa ni Tita Carla, anti. Dakas sa partahan dayta. Liklikam dagpakita iti dayta, Carla. Kabutang ko ni Tita Carla, anti. Anya ti aramidag. Saan ka unay arumrumwar? Ang mga nuadama di aplano kan kadayta, ngagsyuman kan ka. Papanakon nga, anti. Diyak nakabayad iti abang ko iti kwarto. Sigurado ang papanawan dak. Alaan dalakit diti gamit ko. Tapno iso ti kasla pagbayad ko. Nuadam amom dita. Ijay kapaylaang ang makidagos. Nulakad kayat da. Sige, anti. Padasak. No kayat to'y katrabahuak ang makidagusak ija balayda. Bye, anti. Nalpasan ti oras ti panagtrabaho. Kayat mo ka di ti umay ijabalay mi? Ha? Mabalin ka di? Nulakat kayat mo ti magna amapan ijayan mi. Iti nga to ti bantay iti igid ti syudad ti ayan ti balay mi. Diyak pa'y napnapan iti bantay. Padasag matimapan. Wen tapno makita mo ti ayan mi. Ay, ibaga kon ti pudno Basit ti balay mi. Ngam, naragsak kami nga agkakabalay. Sa anak nga agsapul iti dakkel a balay. Ti importante, ada na talgad a pagyanak. Diyay, saan dak a makita, dagiti managdakdakas. Eva, yamamok kan ni nanang ko. Kastamot tan ni manong ko adjak. Nanang, manong, isumot ni Eva akatrabahwa. Imbag man, takinayat mo ti imay dito'y nanong mo abalay, may balasang ko. Yamanag unay ka ni Julie. Takinayat na kain kuyog dito'y balayo, nana. Silulukat ti balay may iti asino man na sumangbay. Nang runa no kasken ka anapintas adayag. Agpaiso timbaga ni Julie. Naragsak kayo a pamilya. Kasta kumamat ti pamilyak. Ang mga nagbabawi ka asimang bay dito gapu iti kinamarigrigat me. Sa anak apulos nga agbabawi. Pagyamanak, tamakidagusak dito'y balayo. Sapay ko ma, tamakasubali takto iti masungad nga aldaw. Mano nga aldaw yung nagbirbirok iti may salaang a babae? Di yung pa'y masarakan? Isardang yung tagbirok, tamangalaklangan iti detective. Detective, kunayaw, ma'am. Tulang ka kadi? Sayang lang timbay bayad ko kada kayo, tadi yung masarakan da dya babae. Ha? Kilaban samot lang ti amoyo asapulan? Kilaban ka no. Masapul pa'y aya abirukan ti kilaban. Apay anak ka matider kalata dito sango kon? Ingkag dalo si JCR, wano dya garahe. Buisit kit de. Buisit ka no. Oras ikamot Nalamin di tiruar. Apay adi ka umunag di ta kwartoyo ka ni Julie. Pampanunutak lang. Noan niya tinagba na agak. No awan day to'y balayo ang nagkamangak, manong Jack. Saan ko maaday ta ti panunutem? Sayang lang na ta kinapintas mo. Bumakit ka adi na oras kapo iti kapapanunot. Unay kat day ta bumakit adagos. Day ta, imisem kamatlangan, uray apagbingi nga isem. Unay mat day ta pagbingi nga isa man.
Ingkakit maturugan, tapno di ka mapuyatan. At da ka din tinangdanam a detektive. Makumikumak ngamin ni di opisina. Adan, intad ko kadakwada tiladawan ni Eva. Nasayat. Barang nalalaing dagiti detektive ngam dabudoy. Sayang tingtang-tangdan mo kadabudoy. Isungarod nga imbagak kan kwa na, akilaban laang ti ammo na sa pulan. Ayan nga taaya dayjay nga Eva. Makaamon dagiti detective kan kwa na. Kat itad kunto titangdan dagita a detective, no maiparang da ni Eva kanya. Nasaya at dayta nga inaramid mo. Anya ka di ti apelyedom, Eva? Ha? Apay at damagampay no anya ti apelyedo. Dakas ka di na maamuak no niya ti apelyedom? Ti inusar ko nga apelyedo kat Santiago. Ngam middle name ko dayta. Apaya di mo aramatan ti hustong apelyedom. Tapno dinak masurutan ni Tita Carla, manong. Anya ka di ti hustong apelyedom? Ibagakkan ka. Ngam di mo kumadakdakamatan ha. Pangaasim, manong. De la Francia. De la Francia? Mabigbig-big a pamilya ti akin apelyedo ti dayta ah. Apay akas la mariribukan ka, anak ko. Mas dawa kiti imbagan ni Eva. A de la Francia ti apelyedo na nanang. Anya ka di ti parikot iti apelyedo na de la Francia. De la Francia ti apelyedo ti akin kuko iti pasdek a pagtrabahwak. Adumot dita ti agpapada iti apelyedo. Ngam saan damot nga kakabagyan. Sa bagay, wanmat kat di ananang. Naira nala siguro ngagpaiso. Imposible a kabagyan na dagiti milyonaryo a negosyante nga akin kukwa ka dagiti dadakkel a pasdek kanda dumapay a negosyo iti syudad. Dahil tangarot ti pampanunutak nanang. Inyawag dyan may sa detective, nga adda ka no nakadamagan da at tao ang nakaibaga, nga adda nakita da kaing ingas tiladawan ni Eva. Amangan no iso tinakita da kaing ingas tiladawan. Barang tapno mapagpermata, kat maipanaganon kadata ti sanikwada. Dayta ti tagi uray ta mapasamak. Adda masurunak iti dayja babae, tanagrigat asapulen. Saan anak kaanos iti kinaulpit mo kankwana? Diyak namin makananos kan kwa na. Pinapanaw ko dagiti katulong, ngam di namot ammo ti agtrabaho. Imbag ta simmangpet kan anak ko. Amom, tinulungan nak anaglaban ni Eva. Ngam madlaw ko akasla saan anairwam nga agtrabaho. Ngam ikagkagumaan na mutlatta. Nasingpet mo't ang arod, takunayo ngayon kagumaan na. Wen anak ko, amangan no adda mabalinda iti piyag. Tamadlaw ti tao anairwam iti trabaho kun saan. No saan man anarwam, anyang arod. Nasingpet mo't abalasang. Maanusan na pa'y no anya ti may pasango. Wen matkit madlaw anasingpet. No apay aranggasan ti agsyuman ken kuana. Nagranyag ti langit. Gaputas selag ti bulan. Ken naranyag dagiti bituan. Nagmayat abuy-buyaan. Naragsak ka kading agyan iti balay mi, nga oray basit lang. Nadalos ti puso dagiti agnaad. Iso anaragsakak. Uray dakkel ti balay. No utak ko lao dagiti agnaad. Saan naragsak? Imbagam ko may tagsyuman ken ka. Baknangak ta de la Francia ak. Baknang tinagtaudak. Kunang kumaa. Day takatin ibagbagan. Ad-addan akaguran tarupat kwarta day jay. Ala, saan da ka mat siguro ang masurutan dito ita adayomay. Kasla naragsak ni Manong amakisar-sarita kan ni Eva
Nanang, Day tamot nga rod ti madlaw ko, anak ko. kaasimot ni Eva. Isugayam akanayon analiday idi agtrabaho kami pa ije restaurant. Kasanupay ita makatrabaho. Kat addamot mang sapsapol ken kuana. Awan mo't ngamin mabalin tayo. Tapno i-report tayo kumakadagiti pulis. Narigat ti mairamraman kadagita abanag no awan kwarta manako. Nang runa no adda kwarta ti kalaban. Nakaladladingit a panunutan ti kasasaad tayo amarigregat. Isuan na sa isaya at alumiklik tayo iti kakasta bambanag. Ti sumango iti anyaman nga asunto. Taktak ken gastos laeng dagita. Hello, auntie. Nakaawag kayo, mat. Nakapanaw ka ka din iti kunam ang nakakitaam iti tauhan ni Carla. When, auntie, nasingpat ti nagkamangak abalay iti ngato ti bantay iti igid ti syudad. Awan ka di, tinaiduldulin mo a dokumento na iti papam. Dokumento, auntie? Kasla dayong pakita na kanyak nga ingkabil na kano iti kwartok, auntie. Ay, masapulam ko maday dya dokumento. Dakal di maitulong day kan ka. Tapno di da maala ti sanikwam. Kasano, auntie? Naka-loudspeaker ti cellphone mo. Adda ka di mabalin ni papam? Sigod a negosyante ni Papa. Day ti makagapo. No apay nga isiksikat dati biyag ko. Jakim pagarop. Kunak no kaapelyedom lang nagiti de la Francia. Kunak no kaslaka kada kami amarigrigat. Dito'y balayo tinakariknak iti talina ay manong. Pagyamanak no magustuhan tinano mo abalay mi. Iti kaano man. Da kayo ti special iti biyag ko. Inawat dak dito'y balayo ng awan kondisyon na. Awan bayad. No di kat napudno a panangipatag iti pada a tao. Day talang ti adda kada kami. Awanan kami man it kinabaknang. Addaan kami mo't iti puso ang mga asi. Kan mangipatag iti pada mi a tao. Dua talaeng nga adda dito'y balay. Di ka ka di maikawa. Wan numalidayan. Ta saan akas iti nakairuamam a kinabaknang. Idi nagyanak dito'y balayo. Nakitak ti kinaragsak yun, nana. Day talaeng ti adda kada kami balasang ko. Saan akwarta laang ti mang paragsak iti tao. No di kat panagiin na yat yun, nana. Apalak day ta akababalin nyo. Numaminsan, nuanya ti awan kada tayo. Iso ti sapulan tayo. Kas kumakadagiti anak ko. Nasapada nagtrabaho. Gapo iti kwarta. Tawan kat ngarod kada kami. Napadasak mat tinagtrabaho, tawan mat kwartak. Gapo iti sanikwa, iso mat pa kay siksikatan ti biyag ko. Kumamang tayo iti apo. Tapno di nakabaybayan balasang ko. Adda ka di panagayat mo kan ni Eva, Manong? Saan ko ngay libak ading ko? Ngam idinamuak abak ng gayam ti pamilyada. Naawan di kirid ko amang ibaga. Kuna namot nga ibilang na kanu ti bagi na amarigrigat. Taawanan ti amin kan kuana. Agnanayon nga taadi na mabawi ti rumba nga para ken kuana. Dayta ti saan tayo nga ammo, Manong. Kinaykayat na ti pimanaw, ngam ti agyan ije balayda. Tanaranggas da kan kuana. Kasimat. Numabalin ko la kung maatulungan. Tultulungan tayo matan, Manong. Basit lang ti maitultulong tayo kan kuana. Angam, naimbaglaangan ngam tay maisagmak. Apay nga may kapayla nagsagad dito irwar balasang ko.
Ano nga min dagiti naragrag abulbulong, nana? Saan ka sigurong agsagsagad ijay balayuan niya? Idi adapay day di papa. Katulong ti mangar aramid. Ngam idi awandan. Siya kung ti mangar aramid amin at trabaho ija balay. Ti stepmother mo. Isu ti kadwa ni Uncle Danny ang pamapan ija opisina ti negosyo, nana. Eva, am-amom ka din nagdi sumungad a lalaki. Saan? Agturong damat ditoy. Aday gamda, ladawan samat. Iguyod nyo. Sa ilugan tayo. Itilugan ni Jay Baba. Saan yung alaan ni Eva? Okay ka. Ibatandag! Diyak kayo ti sumurot ka na kayo! Saan yung alaan ko, nak? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay itaalawas ang napauluan. Supapa, di kinaagom. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat parit radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.